j'ai le désir de réjouir ton cœur. Le chant terminé, le rideau retombe, je viens simplement porter mon offrande, car j'ai le désir de réjouir ton cœur. Oh, j'apporte plus qu'un beau chant. J'apporte plus qu'un beau chant. Chanter ne suffit pas pour répondre à ton appel. Oh, les apparences sont trompeuses. Les apparences sont trompeuses. Tu vois bien au-delà. Oh Dieu, tu sondes mon cœur. Je reviens au cœur de la louange. Tout est centré sur toi. Centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour te centrer sur toi. Centré sur toi, Jésus. Mon éternité, qui peut exprimer ce dont tu es dit? Bien que faible et pauvre, je te donne tout, prends toute ma vie. Roi d'éternité, qui peut exprimer ce dont tu es dit? Bien que faible et pauvre, je te donne tout, prends toute ma vie. Oh, je reviens. J'apporte plus qu'un beau chant. Chanter ne suffit pas pour répondre à ton appel. Les apparences sont trompeuses. Tu vois bien au-delà. Oh Dieu, tu sondes mon cœur. Je reviens au cœur de la louange. Tout est centré sur toi. Centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour te centrer sur toi. Centré sur toi, Jésus. Centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour te centrer sur toi, centré sur toi, Jésus. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Amin. من الذين اللاد سلالين سيد ربي من الذين اللاد إلى عظيمان سيد ربي امين ونفارك ولا سي ثانميات افرح مينيك افلانا يلي يلا افيا اليوم ذي اليوم ذيكنا سندد نصوب اما ذنكوني اما توشو لنا اما تيمزكيدا اوسي C'est une grâce, mais là, dans 5 ans, dans 10 ans, dans un stade aussi, hein? Amen, et dire que Dieu est à l'œuvre. Amen. Alléluia. Alléluia. Alors, donc, comme c'est la nouvelle année, donc j'en profite en fait l'occasion et c'est vraiment ندير سيدي ربي فرقه يدون كسكوس جديد ماشي مازال سكوس قرانا قبيل مازال 2 جونفي كلنا مش عارف
امين. دونك نتفرح سكواس جديد ماناش ماشي دانانش لابوش نغ تيسيث نغ بوناني بوناني بوناني. وي سي فري نفرح سوسنا دنسيدير سيدي ربي خاطر دوسان اي فاسن امين. اثي سنين من بضود الساعه ذوك سكواس جديد يلها انفرس تاوني تيث مثلا ندش قرا تام باش تلاقي يدهافون الدم هذه سنقذ ايمانيش خلاص ليكزامان دو سوا مثلا هذه نادي يكفو سكواس يكمسو سكواس يكفو سكواس مي يكفو سكواس يدها تسنقذ ايمانيك كيما امش يتسادر سكواس 2015 سندي الصوضات ذا شو تخدمه امشي تدرض ايتورا امشي راه تدرض 2016 سي لا كونساكراسيون ماناش اين كي نساد 2015 السنقذ ادوالي ذا شو خدمه ذا شو تساد اي 2016 ذا شو ارا خدمه سي comment je vais me consacrer aussi pour Dieu aussi. أين يدا mais أدوالي غمشي راه خدمه قديم بزاف. Comme les entreprises aussi, elles font des comptabilités, des bilans. Il y a que les entreprises, des مثلا كل يوم خدمن ce qu'on appelle le bilan. Maintenant, le bilan, أتسنقذ في مانيك سندي يدسلو حقب سندي يدسوض. Est-ce qu'il y a des faillites? Il y a des réussites? Vous avez réalisé un chiffre d'affaires, il y a أين كاين يتخصص ماشي تزمر راه تزمر يمانيك نياتي مزكيده تزمي مانيش كونترير سوينشتن يسرى نخدم مجال بزاف هذا ندم داك اللي نسخاش واش راه يظن then on va miser pour corriger ce que nous avons raté en fait. امين اين كي نسخاش كاين اسكواس اجي اجديد يجي 2016 هذه لي اسكواس امينوث اندرا انستغل امين وفاون دينا كان اسكواس مكاز امين اسكواس مربوح هي اليوم ديك وهي اليوم ديك امين امين وثنقبل سومين سيسم المسيح امين هاليلويا إنيس سميس مويز ديال البصوم 90 لي فيرسي 10 على 12 Inès, tous les jours de nos années s'élèvent à 70 ans. Et pour les plus robustes, oui, ça ne se à 90 ans. À 90 ans, hein. À 80 ans, pardon. Et l'orgueil qui l'en tire n'est que peine et misère. C'est dans l'Ecclésiaste, hein. Vanité des vanités, et tout est vanité en fait. car il passe vite. مثلا اللي كان اللي غمزيه سكينا ونما يني صغار 44 سنه سويهم نتفكر انا كل يبان الناس نسمون نقص ديال امين تشميت المسيح اي قراي كي qu'il passe vite et nous nous envolons. ماشي اللي قال انا قيمه مثلا يبغى on va quitter ce monde. Qui prend garde à la force de ta colère. انوار ديال نص الخبار استجمرت بوري فيك نير بوري فيك selon la crainte qui t'est due على حساب اللي يبينش يرد الخبار موسى de la vanité de l'homme. Ça veut dire مثلا ماشي اللي قال انا قيم يقرا في verset 12 ذا شنو كل يوم هي اليوم ديك هنا enseigne-nous à bien compter nos jours. Meneur صحفار النسين أنسلحوا السنة أنسدوا السنة كني قراق كني وثا. Il est afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Et وكنا ندو سلكياسا. يقرأ سيدي ربي نسي جوزوي دي chapitre 1 des versets 6, 7, 8 à 9, des versets 9. إنيس دو على حساب وواليه ولحون الزمض لا في يفوس وثلاثة لك إنيس يزير على حساب وين يكوي لندا إنيس هكا في الجهاد ديال الشغل على الخدمة زعما ديجو ما قلنا نجاح دي فوا كوني توجور زعما كنا ما كاين الجهاد ما الناس هكا توجور اون اتوندون سي دريمن مي انجح كما ذي المسيح ذمثان أي السين ربي هذه السين دونيث هذه السين أمشي كذا قد يدوم أمشي كذا قد يلحو شو سلك ياسا وين avec sagesse أمذان
يفهم الامور هكيا ذوينا ينجحن سي با سي لو بلان فينونسيي ماشي تذريم كان مي ثاني فهم الدنيا وذي يدو شو سلك يسا امين Amen. Donc, l'année qui donne, je dis dire, la nouvelle an, une fêtise, elle nous rappelle quoi? Que notre durée de vie sur terre, elle est limitée. Si je dis de Berlin, c'est de c'est vrai ou pas? Hein? Amen. Donc, c'est une question de temps. Amen. Si ce n'est qu'une certaine dima. Comme l'année prend fin et aussi ta vie prendra fin. C'est vrai, non? La parole de Dieu aussi, est-ce que vous avez remarqué? Au commencement. Il y a un commencement, il y a une fin. Même sous même ce et comment ça se il y a une fin. Toute chose. C'est pour cela, Moïse, enseigne-nous à bien compter nos jours. أي مثلا واش سند نسيدي الزيك كنز نقارن شي مهمل اسن زكا واش كيف هم يظلم واش قاش ديت الدون اما هي ضمي ديت الدون نقارنش كان نسدون الزوار مي au fait il faut que nous soyons sages إني قنيسين أن ندو ونلحو ندو مع ناس سورتو كي ديال الروح ديال المسيح الساقيتو درتنا باسكو سي تمغلي النظام تودر النظام تودر تجرد انسان ماشي كيف ويا ندونيت الا قندوث سلك يسا امين هنا ديال الفارزات نقاسي هدار والناس بول اي تيموتي هدراسي وكنا مكانا يدو سلك يسا اسكو جديد aussi et nous offre aussi la possibilité d'évaluer l'année écoulée et de la corriger. Est-ce que j'ai dit 2015 2016 le premier temps d'évaluer c'est le حسابك خدم ان بيلون ني يباش قريدي ما يباش en 96 قريدي faut que tu fasses la comptabilité ني شهر قهوه غوري هذا وهما نجي لا comptabilité لا simple comptabilité حاجه سهله الماضي كل يوم وفي الجاز الا لقى هواين دم التوريق chaque fin du mois chaque jour chaque soir مشى الخدمه مشى الزرد ذا شو تشكشمه ذا شو صرفت في ديك الصرف سي سامبل ذا شو مدخوليش شحال يتصرفض فاش يتصرفض يصوردين شاك موا هاد الزردين ددان يدري منيش عندي ددان جوالي سي اون سامبل كونتابيليتي لي رونت لا ديبونس لوبجي دو لا ديبونس سي سامبل اي شاك موا ادري حق لا فان دي موا تسد حسابي الزردين كيف دير ça nous donne aussi une sagesse de gérer beaucoup plus ce qui يدري من النار الشهريه إليش هاد نوع مع ديال الروح aussi Amin, c'est d'évaluer l'année précédente. Et dans les mails, le bilan toujours, il faut des positif, des négatif. Généralement, il y a toujours ça. Mais, mais il faut faire diminuer dans le négatif. Ou l'erreur n'est jamais condamnable. Elle est instructive. ما إلا توفيق ديما انك تخسر قارناك اراوني خدمنك يسخسر ما انت فنيان الامر يسخسر سي جوج نو لو سميت ولا ما فنيان يسخسر اراوني خدمنك يسخسر دونك فرح دونك عقلك كي تخدم دونك tu es sur la bonne voie امين ما إلا توفيق ديما انك تخسرني يا بوكو elle est négatif ton bilan demande le négatif ni هاد تفرق قراج ربي اسكواسا je vais corriger les erreurs nino. Beaucoup d'erreurs. D'ailleurs, jusqu'à la... Je vais dire, donc, on a le bilan nino, en fait. On a le bilan, nous, alors, donc, au fait, c'est négatif. Négatif, mais effectivement, c'est vrai, c'est négatif. Donc, maintenant, les anciens, à peu près, vraiment, il y a 8 mois de ça, vraiment... لما المشي ضربت صفر في اللي قلت سي غير يدون داك اون دو ريبريز مي ربينا ايوا كنت سافات يلا يدر هذا وصل تجميلتين نساء خاطر السيس كان إن الدار السيس كان إن بدد السيس كان إن تنفس أمثال دولاش كيسينا موسى
Alors, mais il y a le bilan, nous, on fait des halal, mais c'est des halal. Bon, on le positif, le positif. Positif toujours, d'ailleurs, même les zoukhouis, ça, d'accord. Positif contraire, Kimmel. Encourage-toi. Mais c'est sur le plan matériel, même sur le plan spirituel. Parce que dans le plan spirituel, أما ذي الروح أمي سنقص الصوت سنقص الحقة ودرتي. Alors, أسميتو في غادي حالا نوذينا mais j'ai appris des choses مقرا كان أندس خاصة mais وفي غد أندها ربي بضع dans des épreuves où j'ai réussi. Amen. Parce que j'ai obéi, j'ai écouté les frères, j'ai eu leur conseil et tout ça, un bon moment et tout ça. يسهلي مرة باش نروحها ما كاين نظام فيق روحك j'ai écouté et j'ai pris la décision et Dieu m'a gardé امين تجميل المسيح اسكي دايور ما لا داك غايس مثلا ماشي باش اللي داك باش نكون نزما انا سي جوست بور هذا نسك فلاني اللي عدان مي هاد السنق ثمانيك اتولي ايمانيك سندي الصحقه سندي الصوض وتبدل ثا سميستا مغري النظام غا رزدات امين اسكي ما لا داك مثلا aussi pour vous encourager à mieux gérer l'année 2016 يمكن نسلحوا أكني واسع ونروحوا ثرى مهما كان مي أنا دوث أمو كيسن ساج أمين أدنوح يهضر دي ونشتاقي سيدنا عيسى المسيح في اللاس أتنفذي لوك ساج دي فيرسي 1 على ما 8 يقرأك وول سيدا يقرأ وول سيدا ربي قرنا المسيح يفكر مثلاقي دار دي فوا نسوي ما كنت دير مثلاقي المسيح دوك on se demande, Seigneur, comment تدري ولي خصنا مثل لا إنك المسيح إنياس إن تقريد المذنيس إنياس المثل أفيني أنا نكوني في دور الله إنك un homme riche avait un économe إنك يوم برجع كنت ماركنتين يسا يون أساس الحاجة موريس شواليس إنك qui lui fit dénoncer comme dit dissipant c'est bien الناس كوم كوا دم ثناقي الناس حكى ناس كوم كوا هكذاكي اي كثر الجيب ناس كيتسرى كثر ادري منيس يوكليت في الشيء ما بارامون وكي وكذا كي وري صحراء الور يسولس الناس كيسك جونتون دير دو توا يسولس يقداشني موكير سايينس رشوالي سيني رواح الناس داش كيسلي كيف فلاك شو كتهضرنا كاين مثلا هكا فلاك Ils rendent compte de ton administration. Ils qui de l'histoire. C'est ici, donc c'est bon. Ça, il fait choisir la guerre. Ils qui de l'histoire. Car tu ne pourras plus administrer mes biens. C'est bon. Il fait choisir l'idée. Imaginez-vous, c'est un homme riche. Un homme riche. Maintenant, c'est donc la base alliée. Donc, comme il n'est pas sérieux, il sait, et qu'est-ce qu'il y a il est سوي de الحساب سوق ça c'est bon. Mais وين ذو حريش يحرش ايش يسينا l'économe dit en lui-même ركزني يخدم سمر كنتي إني يسير سيبانس إني سمك راه ضروري que ferais-je puisque mon maître montre l'administration de ses biens. Nous sommes là ضروري puisque هذه الشوفوس يخدم معي مكان ضروري وهذه يقابل ومكان اخر ما ندير له سيرتر مورغيز كيما كيسخمي ما كان سي وانا مصحاب لادمينستراسيون ميم يفتش نزل من اللوليث وزمير يخدم بيطون ميم با دونك يسخمي ميتا جالس مكان ضروري دونك ذا يسحبر مكان ضروري ارزدات يثودرتيس مكان ضروري إنيس l'économie, puisque mon maître montre l'administration de ses biens, travailler à la terre, je ne puis. Mon Dieu, ça veut dire مثلا ذيب. أمشي على خدمة. Donc de toute façon même il n'est pas sérieux, il n'est pas fidèle au رجال de toute façon. يتخمم يتجالس bon. الرجال صار الحساب صار المحلي صار الشيء صار القيس إن كم كان ظلم على فاسق. ولذا خدموا فلوس زمالات خدمة. يسقي منيس. ذا شو ذا سينا. Je sais ce que je ferai. Pour qu'il y ait des gens qui me reçoivent dans leur maison quand je serai destitué de mon emploi.
زعما كي راه خدم غير وكني مثلا ايد ما قال ندي فرا ذيك خامنسن امشي راه دوري ديال امشي هذا يستراحذن امشي هذا ياونن امشي هذا يرفذن امشي راه يفو فوش الغرسن Inès, en faisant venir chacun de ces des débiteurs de 100 mètres امشي يخدم يفكر يفد الفكره يسوي لي وقت موك تسالسه كل يوم يروح دار غاسن يروح دار غورس يسوي لي il dit au premier combien dois-tu à mon maître Inès شحال يكتسالسه شحال كيتسالس ومع الماء وشحال كيتسالس دقيقه Inès sans mesure de lui il répond et lui dit prends ton billet et assis-toi vite et écris 50 Inès شحال تسالس انشتاقي طون Inès non خمد انشتا اقل وهمنا bien sûr فرح دارها هما داكين ساسكونت سي زعما كدير اكطوالمون سي دي مليون ماشي حاجه نريت انا جوج ولا ثلاث مي سي دي كونتيتي سي دي سوم كولوسال دير مني مقارنه لكلان داكيهم Inès هي شحال قلان Inès Inès باردون Inès ايرو 50 باسكو الكاز جاهن فوق خاص ما درب حاجه مزيان غالجيها باقيه il dit ensuite à un autre يروح دويضني Inès اكشيني شحال كنتسالس Inès sans mesure de blé sans mesure de blé دي سرديني مقران داغني Inès زعما كنخدم Inès برون طون بيي هذا داك كارني كيني ماركي 80 زوهايم صافي دير ربح دوزم بوكا دي موك تسالس في زاكور وما رميش مي باسكو يحرش خاطر يفا اما الميسي يشوف الناس خاص ما ضرب حاجه مزيان وقال لي خاص ما ضرب حاجه كاع قيل خاص ما سمع هذه يفوق راه يتكيا effectivement ce qu'on appelle اسمه المسيح l'économe infidèle mais des verset 7 il dit pardon des verset 8 الوهيب المسيح هناك لو ماتر لوا l'économe infidèle dans la phrase même des fois le verset يقرا السينيور مشى تحمر وكذا نعم هيك Et loi, ça veut dire vraiment يفرح دا مانيير سويس يخدم ورك زيكيا ماشي يحرش ماشي يوهم ديك إنيك le maître loua l'économe infidèle de ce qu'il avait agi prudemment يحرش Inès, car les enfants de ce siècle sont plus prudents ils sont plus خاطر إمثانيكي وكاين برا حرشن سي فري حرشن ils sont plus prudents vraiment oui يدون à l'égard de leurs semblables qui ne le sont les enfants de lumière. Effectivement, dans le verset qui est vraiment donné des par rapport à cela. Pierre 4, 10. Comme nous sommes, il est comme de bons dispensateurs des diverses grâces de Dieu, des bons dispensateurs. Même si مركز يقول لك أنا ما في دار السيدني يجيس يوكليس أفرزق مقرحان. Même nous connaissons مثلا même Dieu qui est le maître de ce serviteur. ضربيه الجزء يقول لك في دار أذن كنيس اللي ما جناه. يجيس يوكلنا شحال كومبيان سي ربي كيوكل. Combien me يوكل يخشني يكون كيني. Combien de choses. Les dons نينيك les capacités نينيك la santé نينيك إذرم نيك الشيك الرزقيك الجهديك combien Dieu t'a confié Christina Daoud mon âme bénit l'Éternel n'oublie aucun de ses bienfaits quel genre de bienfaits que Dieu t'a fait des jours خدم ربي يسودرتيك pour l'investir pour lui نغيما نيكان قال هذه الفيرسي ماتيو 6:33 قال cherchez d'abord Dieu, mais du coup, tu vois, chercher d'abord nous connaissons. Ah, je ne cherche pas Dieu, en fait. Mais ça t'a quoi, c'est imani. Mais ça t'a dit, c'est imani. Mais ça t'a imani. Mais les quatre même les ibadis. Oh, je ne sais pas. Quoi que vous avez, quel genre de capacité ou bien de don que Dieu a mis à votre disposition. Des jours, il y a un rabbi. Nadi, il y a lion de guerrier l'imani. Moukol silqad. Moukol des choses ça. Toujours c'est vrai, je me crois toujours à une sera. L'homme, il est toujours comme ça. On est toujours pessimiste. Jamais ne me croit à une ça. Mais je me crois qu'à une sahiyara. Alors, ce que je trouve aussi bon de ce type-là, il est
Mais imzanaki yizra bli di fa di fa. Tu crois que la durée de vie n'est pas qimmat. Mais on va quitter ce monde. Azka qui dit azka, qui dit ce soir, qui dit Thura, dans un instant, dans 20 minutes, dans 10 jours, dans une année, dans 20 ans, je ne sais où, quand est-ce que. سمعك دي سيول لكن سينا سيول ثاس أسادي فا السنة نرجو يافي une parabole d'annoncer le Messie Lazare et le riche le riche n'est pas ton âme ce soir هو سينا نرجو وهكذا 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 non mon frère اديهم في الحاجة sache mon frère يلي وديكنا يلي وديكنا السبا ذاك اللي قاعدين ماشي لي مانيش ثلاث إناس جوب aussi rien de rien. Ou je rien. Je vais vous dire une chose avec moi, risque de bali. Risque de bali. بلي غسان كوني ذاك القاعة ذيك الرين غربي. Nous ne sommes que des locataires chez Dieu. C'est pour cela que le Messie dit ne vous attachez pas à ce monde parce que rien ne vous appartient. مو قداش صار même الصحة يجيني لقاك قيم rien ولكن ستنظر كنا يوغي إذا سوون سيكنوان rien du tout je te dis rien nous sommes que des locataires chez Dieu je me قال locataire أكثر زرا مش أنا قاعد كما صحتش قوس قاعد جديد سلكريا صندالك كيف ديميناجمون alors donc ماكش ما صخم خم جديد d'ailleurs وقاعد كذا كذا جديد Alors donc, il y a du khamni, alors c'est mon courant qui a des khamans. Qu'on a qu'on dit, on khamans, qui a des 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 khamans, les modifications, parce que mais ton compte fait de droit, mais ton compte fait mais chez les là. Et ouais. Après ce que j'ai dit, c'est aussi 6 mois qu'il est guide à parce que c'est ça. Toujours faut avoir toujours cette idée dans notre tête. Même si vous êtes dans le qagina ذيك الرايني باش تروح à tout moment parce que t'appartient pas ou c'est صديقي حداقي à tout moment تاليت ne vous attachez pas à ce monde mais si vous êtes des dispensateurs de différentes grâces de Dieu mais il سيدي ربي وكياش le choix même صحيني خاطر des fois نحمل كان صحينا واش ما تستخدم الصحيني إذا مني تكشي وين نخدي الروح la disposition pour l'Église, la disposition avec Dieu. Me voici, Knesina Isaïe. Me voici, Seigneur. Mais est-ce que il m'a dit que moi نير إربع. D'où يتمثل كده سينا ذاكي مويس الناس apprends-nous, enseigne-nous à compter bien nos jours. Et où je m'assieds, Inès Paul, si je vis pour le Seigneur, Amen. Et où je m'assieds, مقرمني نذمني سنقذمني. Comment tu as vécu la vie l'année passée? Est-ce que réellement tu l'as vécu comme en tant qu'enfant de Dieu? N'est-ce moitié, 50-50. Ah, des fois, bon, l'église, il y a que les enfants de Dieu. Mais à savoir, des voilà. Hein? À savoir. Est-ce que réellement, qui n'est des 2 Corinthiens 13-5, il correspond et Timothée, pardon, 2 Corinthiens 13-5, verset 5, examinez-vous vous-même, est-ce que réellement tu es un enfant de Dieu? Est-ce que réellement est-ce que réellement quel jour de progrès que tu as fait? Quel jour de défaillance? Pour savoir si vous êtes dans la foi, éprouvez-vous vous-même. Imani. Amen. Ne reconnaissez-vous pas que Jésus-Christ est en vous? Effectivement. Est-ce que nous le jouons comme des mandats ou bien comme des enfants de Dieu? Est-ce que tu l'as vécu comme tu l'as vécu ça pour la gloire de Dieu ou bien pour ta gloire? Ta relation avec le Seigneur. Jean 15, 5, est-ce que réellement il y a du fruit dans ta vie?
Ça, je prends ça sur le côté spirituel. هاد ما يجي sur le côté spirituel. سندي تصلح قرض ما إلا ثليه تنتضد المسيح ريالمون نزيد شو الفكية قيل اللي تدار فيه مقل الفكية ذي الروح ولا من دي قالات 5 22 واش دي قال تنحمل ونوز الصبر تسا فهمها سي لو كاركتير دو كريست اكني يبغى المسيح النذير سندي الصلح قرض شو تصوروا كيلي لا كاركتيرستيك شو الصفة يسيد يدرب لاني باسي 2015 امين اي فوال اوسي مثلا السنق ديمانيك دشو دبويض ذي الفكيه امشي في الدير امشي في النرناض بوشو تما يجي في النرناض عنده سخصب عنده العلاقه نجي ربي اون اسك ريالمون تا رولاسيون افيك لي سينيور تجهد اسك تسغيمي ربي اسك ريالمون شاك جور vous passez du temps dans la prière des زاليث ذي القرايه مبوله سي ربي ذي الزاليث افث مثلا في ليغليز في ثمورة النغف ولا مزي حاله ماشي دي حاله داروا الناس الكونسي سنين غاس نشتكي ناس ماشي الساعه السمانه نزليت مكلس هذا توالي قال شاك جور اون اور دو كيسكو سي اون اور دو بريير يا جماعه ذي شوت اون سيمان ابري باش تسوي صات ساعه نزليت نو مي جو بونس كو شاك جور اي ثمن اون دوا رونفورسي تسواش ماشي دايني سهلا ماشي دايني وان انك المسيح اشاك فون نتساز المرق اشاك فون نتساز حرص لي حاجه شو زعما نسلك انا صليت سي المسيح كان اش تزلط في ليغليز تزلط في لي زونسيان تزلط في المحوجات تمزكيتا ني غنشتاقي سا دوموند با بوكو ديفور نو مي اسكو تو تكونساكري وانشتن اسكو تغيمي تزلط ta relation avec ta femme, ta famille. امشي سندي تصلح قبل درياك سندي تصلح قبل اسك تقد شريه مطوطيه ناس حمر تمطوطيه كي تحمل المسيح اسك ريالمون في اللي راس البركه نصور اللي راس داويق كومون تايت هذاك الرويش اوسي تي رولاسيون الجيراني امشي في الديزيسن امشي في الحديث اسك ميكولا نخمنا كان ميكولا فرحا ذيك خديمي aussi. Qu'est-ce que tu as réalisé? امشي في الدهب امشي في الحياة. Quel genre de progrès que vous avez réalisé? ذا شو كي ندير الدهب صدق ديماني les relations. Amen. D'ailleurs, j'avais une habitude, je vous encourage. Donc, j'ai appris, ça fait en 2011, j'avais appris une habitude. Le cahier de bord, le journal de bord. نير تكتب في الهات سام ماشي تكتب مي ذا كاي بارابور اشكو درتي une vie bien organisée, une vie bien dirigée. En 2011, j'ai commencé à les cours Nitermada, j'ai à chaque fois les derniers devoirs, il y a un cahier journal, un cahier de bord. ما الناس ما تخمض كنت بيرسونيل اللي هنا نيتود ماركي اكو ذا شو يدي هضر سي ضربي عندي راسي ضربي يقول لي مقرصي ذا شو في الظل ذا شو الخدمه ذا شو لي زيفينمون داش لا جورني ان اجندا شاك جور il y a 365 jours et glanaka juste pour vous encourager مثلا et mentionner c'est une bonne habitude ذيني فزن vraiment ذيني الهان. Je vous encourage aussi, même votre petite comptabilité, les dépenses نينيك كوجي ماركيز اتزرد انقاث الدير chaque mois, chaque jour يوكل l'année ما فاك 2016 parce que dans 2016 il قد خمر la comptabilité pour 2015 كان سميت 2017 il 2016 ازرا شو خدمه ديك شنو واقيين أثدما ما الفكرة لكن يسخن بعد 2015 هكا أفناديا وكل يمشي يسلحها الصور ديالهم اسكي دير الشرك ياسا نيغ دوث الحال هذا راه الاخبار كي سيدنا داوود نوبلي با اوكان دو سي بيان في شحال اللي فويدي يهضر سيدي ربي شحال تيكال تيقرد سيدي ربي فوسيس شحال تيكال يسلكي مي ما نادير دي لي باج هكا ماشي لا فايده توالي شحال ربي يقضي شي تودرتيو شحال تصلي وين ربي يا الرايد شحال تصلي وين. Je vais vous encourager juste un truc à Kine, c'est du bar apparemment il dit, c'est 2007 les sujets de prière de Ganzala, de Kouina d'Ahir. À 90% Dieu il a exaucé.
Il a exaucé tous les sujets de prière. Amen. تجميتي المسيح. إلها ما رسم ما كاين de bon, c'est de faire une comptabilité même spirituelle. هذا يغال c'est un cahier de louange en fait واقي. Parce que أمثال يفتشوا. Mais c'est David, n'oublie pas, et surtout avec ce qui se passe, les événements, les informations, on oublie. Mais chaque jour, merci Seigneur pour les sujets de prière, de ce que tu m'as dit, Amen. Et de ce que tu m'as aidé. Je vous encourage ce qu'on appelle un cahier de bord. Même les études, ta vie personnelle, toi, Amen. Amen. Donc c'est bien d'évaluer les choses. Amen. Et aussi, comment tu as évalué. Tu pratiques le péché. Personne n'a dit ça. Mais on aspire à la perfection. Amen. David, psaume 139, verset 1, de 7. Inès éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu pénètres de loin ma pensée. Et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue que déjà. Éternel, tu la connais entièrement. L'omniscience de Dieu, tu m'entoures par derrière et par devant. Et tu mets ta main sur moi. Une source aussi merveilleuse au-dessus de ma portée, elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. أما رزقنا ضع الروح ما ربي إلا ذكرنا إنك يكون يصغر وكن يوني ونمد ضع الروح ما ربي إلا ذكرنا ناس où irai-je loin de ton esprit سند على روحك لا ضغفر روحك عند الدير où fuirai-je loin de ta face عند الردو عند الحق لقيت داود vrai دينك ما مش من نسى sa vie n'est pas encore elle n'est pas parfaite aussi elle n'est pas parfaite يزرع يفغد روح كان أرشد ربي يبغى دي قراي ناس واش عرف راه في الله ما مشي نجمه او تما دون تا في كندير شي هو ندم البصوماكيه قرا سيد ربي هو رضي حاجه ماشي لا فرا في الله يزرع خميمني الا يزي دونك اجي ترجو سيد ربي نيك confessez vos péchés. Si nous confessons, des 1 Jean 1,9, si nous confessons nos péchés, Dieu est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Amen. إنك ما يتقرب تسجلوا فتون ربي ذم كثير يزمر اش يخدم أخي سماح آك ذنوباتنا ويعفو ذنوباتنا آمين. يقراش داود في verset 23 et 24 قراش même الكنيسة mon sujet de prière قراش Seigneur sonde-moi ô Dieu et connais mon cœur سنقذ أولي ويسيني éprouve-moi et connais mes pensées. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie. Des fois, il y a des choses les voies, les motivations, les pensées, les désirs, la conduite. Est-ce qu'elles sont vraiment, est-ce qu'il y a réellement مانت على حساب وغين سيد ربي نير أكنهم. Des fois نفسيومنا نروحوا même les motivations des شغل دير لازات نادي ماني يخممني كتمثني كذا السماك ويجي وكذا واش تخدشض سنق ديماني. Regarde au-dedans de toi-même. Faites une introspection. نادي ماني مقل سندي تسلح قال سنجد السعود. Et ربي ناس Pardon, David Inès, regarde si je suis sur une mauvaise voie. Inès, conduis-moi sur la vie de l'éternité. Amen. Ah oui, découvrir, Bachon, je vais dire une chose. Si David, il y a nous ne sommes pas parfaits, mais je sais une chose,
باردون نكسي ربي مالا تقرا من النوبات انت ذا حقيقه ذا مكتيه وهذا غير سمح الى اون بروميس اوسي نيك ومشي ربي دي جون 832 نيك vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre vous affranchir امين ما الا تيسين مسيدس اكون تاردي ليليا مد الحق ذا المسيح ومن غاك معك كواك vous viviez وصار دنو في قشت سيدار يا حاله قشت سيدار كاين لابيتود قشت سيدار اجمع مقل شو تساعدنا قرا سيدي سيدي ربي غير كذا إن سيدي ربي أكني كني داود ورجع في رفلاك ما فاد قرق الغوري ولكن يا سيدي ربي فلا دي حاجه خاطر دي فوا انت في نرمج سكو شنو باسكو نولف في الشوار نولف في درتني ندنو هكني ومنا أكني في كاع ديجا الوقت انك تسلم تيزيست اكون تار دي لليين امين دونك كما وسفراز سيدي ربي دمند حكوياش إنا سنقت صوضف سند السلحقب عنده بضض وربي ذا حقيقة أكيد يرفض أمين. Alors la nouvelle année aussi la chose, la nouvelle année c'est la nouvelle année de la consécration. Ok, on a dit le bilan, ok, voilà le positif, le négatif. Maintenant, prenez des bonnes décisions. Prenez des bonnes décisions et les bons choix. Amin. D'un jour, je prendrai la bonne direction. Quelle direction? Inès dit Jérémie 6, 16, je dis là, Inès, où est-ce c'est vrai, le vieux sentier. Aussi, dans la nouvelle année, je ferai confiance à la bonne personne dans ma vie. Est-ce que je dis de la guerre? Vous savez ce qu'il a dit dans Jérémie 17, verset 1, mais là on parle carrément, on a vérifié ça. Il n'y a qu'un برجاز يتكلم فرجاز. إن إكزام كذا تروي ذاك ما سكر. أم توجد سنين الصحراء، لو شفت ولا توجد سنين الصحراء. أيا ساش. نير مريد فجاس تشيل فشو. أفلي ريشاس يصور دينك صحينك. يقرأ جوال سيد ربي دي لي بروفيرب بشكي في بروفيرب 23 لي فيرسي 4 أنا ما 5. أهق في صور دينك يستشرد. فشو تشرد سقوسا ثموسنيك في شواليك. إنه لي فيرسي 4 إنه ne tout le monde pas de t'enrichir. C'est-à-dire باش تربح. Ne t'appuie pas sur ton intelligence. N'applique pas ton intelligence. Veux-tu poursuivre de regard ce qui va disparaître? بغات كتتباض يصور دينو عينك نايفنون شو اللي كتباض خاطر يصور دين نايفنون دوزال تو كونت في قراي ونسيد ربينك mais l'homme prudent pardon car la richesse se fait des ailes خاطر السايا أدسم غير فريوان et comme l'aigle elle prend son vol vers le ciel. مالا تشرينك في صور دينك باش أكجن يتشرينك عاق في صحينك قفزينك قراش دي بصوم 20 les versets 5 à 9 إنيس نهني verset 8 verset 8 ok pardon verset 7 ceux-ci s'appuient sur leurs chars ceux-là sur les chevaux nous invoquons le nom de l'Éternel notre Dieu eux ils plient mais ils restent fidèles amen mais ما فيش تسكير الشنو فين قصدي نهني في شريون في صحن في صور ديلسون في موسنيون يخشني فيش تسكير ما يكون نتشال فشو فو مغدال امين هذا aussi je sais pas peut-être في لا sagesse نيك في لا connaissance القرايه نو يبقى كلشي هذه فنو ناس دي 1 Corinthiens 1:19 إن j'en ai retiré l'intelligence des intelligents et la sagesse des sages ربي إنك تسنقرا ثموسني بومدان فاش تسكر ضيما كيلي لا بيرسون نيا في ديك راه تسكر 2016 قراش داود des psaumes 23 verset 1 l'Éternel est mon berger je ne manquerai de rien amen سيدي ربي ثمك شينو ول سقوا غاكلا نتسكن في ديك تشيلاكي ما في صور ديك فساي بيتشير فما هذا كيسنا دون ظنيتها كي نهار انت لك يا وين عندي قياق امين امان اي
De 2015 et 2016 aussi, je vous encourage à faire des progrès. نزيد les points négatifs نينك. La consacration نينك. اسم زكيزا، الزاليث، القراية بوال سيدي ربي. ممكن كانت فاسون يسهل لا كونساكراسيون، ممكن كان لي بوان نيجاتيف نينك. دمي هنتيد اللي هو هنتيد دي الشغل. الناس زكوازا 2016 شنو مثلا مال الشغل. De toute façon, ce qui est positif, il est ذاك. أين اللي تنجحوا هي لا. Ok. Demande pour 2016 la consacration les progrès que vous devez prendre en considération. Les négatifs in Seigneur cette année-là. أي يسحص سيدي ربي أثنيك مالو في 2016. سيانا يسرح مينس. Amen. Et de l'année 2000, le nouvel an aussi pour 2016 va مثلا inscrire في شو inscrire في les promesses de Dieu aussi. Amen. inscrire في les promesses de Dieu يوثني الحاجة جديدة قال سيدي ربي أقلي يدون. امين صاش 2016 ماشي واحد كان راه الدور يداش مي يدس امين اني يدس اكيد سينا يا في اسرائيل تفهم دي دوترونوم 1 29 33 يقراسن زيه اسمي دي فرنسي ما صار ماشي موفابات يرفض الميس يكون يرفضها مام اوسي اوجوردي كما لامبورت كيل سيتوياسيون قد تعيشها اكن داسي هو اللي حنا قد تعيشها مي يا ربي انك كيرفضها اكن يرفضوا بات وما ميش ذي 2016 ربي غادي يثنى ثنيون تقسات دي دو روا 6 دي فيرسي 15 ماذا 17 دي لو روا اليزي تصدق قداشيش بتاترا مازال ولا ملي ديفيكولتي ثمورتنا اذا يقرع لا كريز ايكونوميك ثاقي ثوار حاجه كان غدا يباش اليزي كيف ازدت يا ذاون بي قداش نسي لذي نا سان سيرفيتور ديس هو لكن راسك رضينا يبهدل الناس ساقيت راكفو ناغتشن إليزي يزول نصر ربي اللي يسلن أذي واليو اللي يسلن يولى ذك ذوررني أكا لا ساكر الملائكة ثنيك سد الشعر دفض وين إلا نظنا أكثر بين إلا ندون فيه أما لكن ذا الشيء هو إلا وذاو مي لا بريزونس دو ديو est plus présente أكثر بهذا et Dieu est là est plus présent plus que les ennemis. Sa présence elle est réelle et représente que l'ennemi et les circonstances. Amen. في السنة الثانية aussi أنت كيف شو أشجوش non seulement في سيدي ربي سيسرن قبل 2016 يسرن دو أكذو وادي يعني أسنو جانا ينس rien que par sa grâce. جمعنا سيد مثلا يقرأ دي أبوكاليبس 3 7 8 قد سيدي ربي الناس زرا ما يثبتن انك ثبورت اراد الدير وليش ولا تبلع مي ثبورت راه يبلع وليش ولا تدير دين ما ناس السقيت مثلا ذو جوجل نيك لي بروجي نيك ني غامتي مزكيزا اما ذنوكلي اكن داسي هو اللي حدك ربي ما دير دي الي سوفران سور توت شوز اكن داسي هو يند هذا وكن داسي هو يند مثلا اكن داسي هو يند لي بوليتيسيان اكن داسي هو ند مي اولا قالوا نتاعي انك ثبور ثرا دلديق وليش ولا تبلان ويبور ثرا بلان وليش ولا تلدين امين ذانا يا سيدي ربي فانا نسكن وثنين تاع ديال تبولا ذي اللي حدك اكن داسي هو اللي حدك اكن داسي هو ثذر ذيك تاع سيدي امين يلك انا اوسي انت كيف شو اثرنا امين aussi on doit compter sur la victoire de Dieu. Je sais قالوا سيدي ربي في روما 8 28 29 شو قالوا سيدي ربي يقراك نورمال غادي تسلم كل يوم ذا ولا قالوا ذا صدرنا قالوا إن toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Amen. Nous savons du reste que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Je veux juste attirer votre attention, juste on dire toute chose. Qu'est-ce que vous appelez toute chose? باش ما تقارن اكل شوال كيف vous appelez toute chose ونديروا في الحاجات مثلا اما ذين الهان جرتي الشوين اما ذين الهان اما ذين نديري داخلينا خاص ذين نديري حتى جون تولي بوزيتيف خاص ذين نديري فاش هذا ميلهم خاص تسوى الصوار اتلوه هذيك تلوها كيما امان خاص ذين نديري لانك اللحون اروين الهان ويد يحمدان ذاف يجنوان امان يفرقتي دوش انا دانا شي مثلا نور الدين يبوي ديك تصدر لنا شي زواريه ابارامون مي تصدرت قلت فاز ذا السير منا ذا السير ميو ذا منينو اما في اللي اما في وشتي اما في مزكيزا اما في مثلا تسمثين قال لك ديال البصوم 60 فيرسي 14 avec Dieu اكن دانا في اسرائيل اكن داش كوش ميو الدفغان
il est yid-sen. Mais yid-s, nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Amen. تصدر مثلا هي اليوم دي هنا تساوي تدرتيش ديك خمي بديس mais سيدي ربي nous ferons des exploits pas un projet pas un petit chantier pas une œuvre un exploit معناش ذا جال في مقران ذا جال بنا تموت الجزائر المسيح امين امين هاليلويا امين وكل ذلك ربي جاهنا المسيح في اليوم ديالي عقلي لا استدعى
افتيني خذ بلغة سيدي وكنا غيرك يا الشيوخ مايلو